Пионери кунӗ манӑҫа тухнӑ. Ӑна хальхи вӑхӑтра уявламаҫҫӗ. Комсомол отрячӗсем иртнӗ ӗмӗрте юлнӑ теҫҫӗ. Аплах мар иккен. Паян Шупашкарти республика тӳремӗнче шкул ачисене пионера илчӗҫ. Ӑна коммунистсен партийӗ пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Республика тӳремӗ самантлӑха 20 ҫул каялла пулнӑ вӑхӑтсене аса илтерет. Ертӳҫӗсем хӗрлӗ ялавсем йӑтса тӑраҫҫӗ. Пионер отрячӗсем черетӗн-черетӗн стройпалан утаҫҫӗ. Ленин палӑкӗ умӗнче чи тивӗҫлисем тӑраҫҫӗ, вӗсене паян пионерсен йышне кӗртрӗҫ. Вӗсем пурте ялан хатӗр пулатпӑр тесе сӑмах пачӗҫ. Паян кунта Ленин палӑкӗ умӗнче пионерсене йышӑнаҫҫӗ. Пурӗ кунта 100 пионера яхӑн. Кунта Шупашкара паян Ишлей ялтан та килнӗ, Ҫӗнӗ Шупашкартан та, Шупашкартан та. Мӗн ӗлӗкрен пионерсен ушкӑнӗ тӑван ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынна хатӗрлес ӗҫре активлӑ хутшӑннӑ. Эпир те эпир вара шухӑшлатпӑр, ҫак пионерсем ӗлӗк малалла ӳссен патшалӑха юрӑхлӑ ҫынсем пулаҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Антон Вовк.